Abhidhammapiṭaka dhammānuloma ṭīkā paṭṭhāna pāḷi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paccayuppessa hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo āsādapaccayo aññamaññapaccayo niccayapaccayo upaniccayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vikarapaccayo avikaраpaccayoti. Paccayuppeso paccayaniddeso hetupaccayoti. Hetu hetu taṃsamuppannadhammānaṃ taṃsamuppannānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye dhammā uppajjanti cittacittādikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye dhammā uppajjanti cittacittādikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā nisimānā nisimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ nānāpaccayo paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā nisimānā nisimānā kusalānaṃ dhammānaṃ nānāpaccayo paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā nisimānā nisimānā akusalānaṃ dhammānaṃ nānāpaccayo paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ nānā ye dhammā uppajjanti cittasitthisikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ nānāpaccayo paccayo. Samanantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu dvāraññukassa dhammā manodhātuyā dvāraññukānañca dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Manodhātu dvāraññukassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dvāraññukānañca dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Sotaviññāṇadhātu dvāraññukassa dhammā manodhātuyā dvāraññukānañca dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Manodhātu dvāraññukassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dvāraññukānañca dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Ghānaviññāṇadhātu dvāraññukassa dhammā manodhātuyā dvāraññukānañca dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Manodhātu dvāraññukassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dvāraññukānañca dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Jivhāviññāṇadhātu dvāraññukassa dhammā manodhātuyā dvāraññukānañca dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Manodhātu dvāraññukassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dvāraññukānañca dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Kāyaviññāṇadhātu dvāraññukassa dhammā manodhātuyā dvāraññukānañca dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Manodhātu dvāraññukassa dhammā manoviññāṇadhātuyā dvāraññukānañca dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittasitthisikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayo paccayo. Pacchātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ pacchātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ pacchātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ pacchātapaccayena paccayo. Cittasitthisikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ pacchātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ pacchātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle pacchātapaccayena paccayo, kiñci kāle na pacchātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nittiyapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña nittiyapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña nittiyapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamañña nittiyapaccayena paccayo. Cittasitthisikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nittiyapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ nittiyapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dvāraññukānañca dhammānaṃ nittiyapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammanānaṃ niccavicchenna paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammanānaṃ niccavicchenna paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammanānaṃ niccavicchenna paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammanānaṃ niccavicchenna paccayo. Yaṃ rūpaṃ niṭṭhāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca ghānaññuttakānissa dhammanānaṃ niccavicchenna paccayo, upaniccayapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upaniccayavicchenna paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upaniccayavicchenna paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upaniccayavicchenna paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upaniccayavicchenna paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upaniccayavicchenna paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upaniccayavicchenna paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upaniccayavicchenna paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upaniccayavicchenna paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upaniccayavicchenna paccayo. Uthūbhojanampi upaniccayavicchenna paccayo. Puggalopi upaniccayavicchenna paccayo. Senāsanampi upaniccayavicchenna paccayo. Pubbe ca atha paccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ purejāta vicchenna paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ purejāta vicchenna paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ purejāta vicchenna paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ purejāta vicchenna paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ purejāta vicchenna paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ purejāta vicchenna paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ purejāta vicchenna paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ purejāta vicchenna paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ purejāta vicchenna paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ purejāta vicchenna paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ purejāta vicchenna paccayo. Yaṃ rūpaṃ niṭṭhāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ purejāta vicchenna paccayo. Manoviññāṇadhātuyā ghānaññuttakānissa dhammānaṃ kiñcikāle purejāta vicchenna paccayo. Kiñcikālena purejāta vicchenna paccayo. Pacchājāta paccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājāta vicchenna paccayo. Ādīvana paccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ādīvana vicchenna paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ ādīvana vicchenna paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ ādīvana vicchenna paccayo. Kamma paccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭatthasattharūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ dhammamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imasakāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ dhammamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ kaṭattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ dhammamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānindāpi jhānasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ dhammamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggindāpi maggasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ dhammamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Saṃyuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ saṃyuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtārūpaṭṭharūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ anissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca dhammasaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paruppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapacayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paruppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññā averā pasena pasayā. Okkantikkhaṇe nāmarūpā aññamaññā averā pasena pasayā. Cittacetanasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ averā pasena pasayā. Mahābhūtaupādārūpānaṃ averā pasena pasayā. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhammabyutsānañca dhammānaṃ averā pasena pasayā. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā dhammabyutsānañca dhammānaṃ averā pasena pasayā. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dhammabyutsānañca dhammānaṃ averā pasena pasayā. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dhammabyutsānañca dhammānaṃ averā pasena pasayā. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dhammabyutsānañca dhammānaṃ averā pasena pasayā. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhammabyutsānañca dhammānaṃ averā pasena pasayā. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā dhammabyutsānañca dhammānaṃ averā pasena pasayā. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dhammabyutsānañca dhammānaṃ averā pasena pasayā. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dhammabyutsānañca dhammānaṃ averā pasena pasayā. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dhammabyutsānañca dhammānaṃ averā pasena pasayā. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā dhammabyutsānañca dhammānaṃ averā pasena pasayā. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca dhammabyutsānañca dhammānaṃ averā pasena pasayā. Paccayaniddito. Pussavāda paccayānulomā ekamūlakā kusalapalā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭiccakusalo dhammo paccayahetu paccayā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo paccayahetu paccayā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca byākusalo dhammo paccayahetu paccayā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca byākuso ca dhammā uppajjeyuṃ hetupaccayā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākuso ca dhammā uppajjeyuṃ hetupaccayā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyuṃ hetupaccayā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca abyākuso ca dhammā uppajjeyuṃ hetupaccayā. Akusalapalā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjeyahetupaccayā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjeyahetupaccayā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākuso dhammo uppajjeyahetupaccayā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākuso ca dhammā uppajjeyuṃ hetupaccayā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākuso ca dhammā uppajjeyuṃ hetupaccayā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyuṃ hetupaccayā. Tiyākusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca abyākuso ca dhammā uppajjeyuṃ hetupaccayā. Abyākatapalā. Tiyābyākataṃ dhammaṃ paṭicca byākuso dhammo uppajjeyahetupaccayā. Tiyābyākataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjeyahetupaccayā. Tiyābyākataṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjeyahetupaccayā. Tiyābyākataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākuso ca dhammā uppajjeyuṃ hetupaccayā. Tiyābyākataṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākuso ca dhammā uppajjeyuṃ hetupaccayā. Tiyābyākataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyuṃ hetupaccayā. Tiyābyākataṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca abyākuso ca dhammā uppajjeyuṃ hetupaccayā. Kusalābyākatapalā. Tiyākusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjeyahetupaccayā. Tiyākusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjeyahetupaccayā. Tiyākusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca byākuso dhammo uppajjeyahetupaccayā. Tiyā kusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalo sā abyākato ca dhammavicayo hetupaccayā. Tiyā akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa akusalo sā abyākato ca dhammavicayo hetupaccayā. Tiyā kusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalo sā akusalo ca dhammavicayo hetupaccayā. Tiyā akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalo sā akusalo ca abyākato ca dhammavicayo hetupaccayā. Akusalābyākatapharā. Tiyā akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalo dhammo vicayā hetupaccayā. Tiyā akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa akusalo dhammo vicayā hetupaccayā. Tiyā akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa abyākato dhammo vicayā hetupaccayā. Tiyā akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalo sā abyākato ca dhammavicayo hetupaccayā. Tiyā akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa akusalo sā abyākato ca dhammavicayo hetupaccayā. Tiyā akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalo sā akusalo ca dhammavicayo hetupaccayā. Tiyā akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalo sā akusalo ca abyākato ca dhammavicayo hetupaccayā. Kusalākusalapharā. Tiyā kusalañca akusalañca kammaṃ tissa kusalo dhammo vicayā hetupaccayā. Tiyā kusalañca akusalañca kammaṃ tissa akusalo dhammo vicayā hetupaccayā. Tiyā kusalañca akusalañca kammaṃ tissa abyākato dhammo vicayā hetupaccayā. Tiyā kusalañca akusalañca kammaṃ tissa kusalo sā abyākato ca dhammavicayo hetupaccayā. Tiyā kusalañca akusalañca kammaṃ tissa akusalo sā abyākato ca dhammavicayo hetupaccayā. Tiyā akusalañca akusalañca kammaṃ tissa kusalo sā akusalo ca dhammavicayo hetupaccayā. Tiyā kusalañca akusalañca kammaṃ tissa kusalo sā akusalo ca abyākato ca dhammavicayo hetupaccayā. Kusalākusalābyākatapharā. Tiyā kusalañca akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalo dhammo vicayā hetupaccayā. Tiyā kusalañca akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa akusalo dhammo vicayā hetupaccayā. Tiyā kusalañca akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa abyākato dhammo vicayā hetupaccayā. Tiyā kusalañca akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalo sā abyākato ca dhammavicayo hetupaccayā. Tiyā kusalañca akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa akusalo sā abyākato ca dhammavicayo hetupaccayā. Tiyā kusalañca akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalo sā akusalo ca dhammavicayo hetupaccayā. Tiyā kusalañca akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalo sā akusalo ca abyākato ca dhammavicayo hetupaccayā. Hetupaccayavādo. Tiyā kusalaṃ kammaṃ tissa kusalo dhammo vicayā ārammaṇapaccayā. Yathā hetupaccayo viṭhārito, evaṃ ārammaṇapaccayopi viṭhāritabbo vāsanāmaggena. Tiyā kusalaṃ kammaṃ tissa kusalo dhammo vicayā ādhipatipaccayā anantarapaccayā sammantapaccayā pacchātapaccayā aññamaññapaccayā nissayāpaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā pacchājātapaccayā ādivattapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayo vigatapaccayo. Tiyā kusalaṃ kammaṃ tissa kusalo dhammo vicayā avigatapaccayo. Byāharā akusalaṃ kammaṃ tissa abyākataṃ kammaṃ tissa kusalañca abyākatañca kammaṃ tissa akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalañca akusalañca kammaṃ tissa kusalañca akusalañca abyākatañca kammaṃ tissa kusalo dhammo uppajjeyya akusalo dhammo uppajjeyya abyākato dhammo uppajjeyya kusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyya akusalo ca abyākato ca dhammo uppajjeyya Kusalā ca akusalā ca dhammā uppajjiṃ. Kusalā ca akusalā ca abyākatā ca dhammā uppajjiṃ avigatapaccayā. Yathā hetupaccayo viṭhārito, evaṃ avigatapaccayoti viṭhāritabbo. Vāsanāmaggena ekamūlakaṃ, dumūlakāti hetumūlakā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ, tisso kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā ārammaṇapaccayā. Byāharā tiyā kusalañca akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca. Kusalā ca akusalā ca abyākatā ca dhammā uppajjiṃ hetupaccayā ārammaṇapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ, tisso kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā adhipatipaccayā. Byāharā hetupaccayā anantarapaccayā hetupaccayā samanantarapaccayā. Byāharā hetupaccayā avigatapaccayā dumūlakaṃ. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ, tisso kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā. Byāharā hetupaccayā ārammaṇapaccayā anantarapaccayā. Byāharā hetupaccayā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā dimūlakaṃ. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ, tisso kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā. Byāharā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā avigatapaccayā catumūlakaṃ. Pañcamūlakādhikā saṅkhittā ekamūlakaṃ dumūlakaṃ timūlakaṃ sumūlakaṃ pañcamūlakaṃ sabbamūlakaṃ asaṃbhaṃ. Chiyantena viṭhāritabbaṃ hetumūlakaṃ. Ārammaṇamūlakāti tiyā kusalaṃ dhammaṃ, tisso kusalo dhammo uppajjeyya ārammaṇapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā. Byāharā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ, tisso kusalo dhammo uppajjeyya adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā aññamaññapaccayā. Byāharā avigatapaccayā hetupaccayā avigatapaccayā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā adhipatipaccayā. Byāharā avigatapaccayā vigatapaccayā dumūlakaṃ. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ, tisso kusalo dhammo uppajjeyya avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā adhipatipaccayā avigatapaccayā hetupaccayā anantarapaccayā. Byāharā avigatapaccayā hetupaccayā vigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ, tisso kusalo dhammo uppajjeyya avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā anantarapaccayā. Byāharā vigatapaccayā. Ekekassa padassa ekamūlakaṃ dumūlakaṃ timūlakaṃ sumūlakaṃ pañcamūlakaṃ sabbamūlakaṃ asaṃbhaṃ chiyantena viṭhāritabbaṃ. Tikañca padhānavaraṃ dukkuddamaṃ, dukkaṃ tikañceva tikaṃ dukkañca, tikaṃ tikañceva dukkaṃ dukkañca chanulomanti nayadukkhamivarāti paccayāpaccanīyā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ, tisso kusalo dhammo uppajjeyya na hetupaccayā. Yathā anulome hetupaccayo viṭhārito, evaṃ paccanīyepi na hetupaccayo viṭhāritabbo. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ, tisso kusalo dhammo uppajjeyya na ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā na anantarapaccayā na samanantarapaccayā na sahajātapaccayā na aññamaññapaccayā na nibbayapaccayā na upanibbayapaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā na āsevanāpaccayā na kammapaccayā na vipākapaccayā na āhārapaccayā na indriyapaccayā na jhānapaccayā na maggapaccayā na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā no atthipaccayā no natthipaccayo no vigatapaccayā no avigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ, tisso kusalo dhammo uppajjeyya na hetupaccayā na ārammaṇapaccayā. Yathā anulome ekekassa padassa ekamūlakaṃ dumūlakaṃ timūlakaṃ sumūlakaṃ yāva 40-mūlakaṃ, evaṃ paccanīyepi viṭhāritabbaṃ. Tikañca padhānavaraṃ dukkuddamaṃ, dukkaṃ tikañceva tikaṃ dukkañca, tikaṃ tikañceva dukkaṃ dukkañca cha paccanīyamhi Niyyānudukkhā viharati. Issayānulomā pissanīyā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo paccayā hetupaccayā nārammaṇapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā nārammaṇapaccayā. Yathānulome hetupaccayo viṭhārito, evaṃ anulomāpissanīyepi paraṃ viṭhāritabbaṃ. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā nādiṭṭhipaccayā hetupaccayā nānantarapaccayā byārosanāpaccayā no avissatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā ārammaṇapaccayā nādiṭṭhipaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā nānantarapaccayā byārosanāpaccayā ārammaṇapaccayā no avissatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adiṭṭhipaccayā nānantarapaccayā byārosanāpaccayā ārammaṇapaccayā adiṭṭhipaccayā no avissatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adiṭṭhipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā byārosanāpaccayā ārammaṇapaccayā adiṭṭhipaccayā anantarapaccayā no avissatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adiṭṭhipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā aññamaññapaccayā nissayāpaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā pacchājātapaccayā āsevanapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatatapaccayā no avigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo uppajjeyya ārammaṇapaccayā diṭṭhipaccayā anantarapaccayā byārosanāvigatapaccayā nahetupaccayā avigatapaccayā nārammaṇapaccayā byārosanāvigatapaccayā no vigatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā nārammaṇapaccayā byārosanāvigatapaccayā hetupaccayā no vigatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā nadiṭṭhipaccayā byārosanāvigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā no vigatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adiṭṭhipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā byārosanā no vigatapaccayā. Tikkhañca paṭṭhānāvaraṃ dukkhuttamaṃ. Dukkhaṃ tikkhañceva tikkhaṃ dukkhañca tikkhaṃ tikkhañceva dukkhaṃ dukkhañca chānulomāpissanīyanti. Niyyānudukkhā viharati. Issayāpissanīyānulomā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo uppajjeyya nahetupaccayā ārammaṇapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo uppajjeyya nahetupaccayā diṭṭhipaccayā byārosanāhetupaccayā avigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo uppajjeyya nahetupaccayā nārammaṇapaccayā nārammaṇapaccayā diṭṭhipaccayā byārosanāvigatapaccayā nahetupaccayā nārammaṇapaccayā nadiṭṭhipaccayā byārosanāvigatapaccayā nahetupaccayā nārammaṇapaccayā nadiṭṭhipaccayā nānantarapaccayā nasamanantarapaccayā byārosanā no atthipaccayā no natthipaccayā no vigatapaccayā avigatapaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo uppajjeyya nārammaṇapaccayā hetupaccayā. Tiyā kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo uppajjeyya nārammaṇapaccayā adiṭṭhipaccayā byārosanā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā byārosanā no avigatapaccayā hetupaccayā no avigatapaccayā ārammaṇapaccayā byārosanā no avigatapaccayā vigatapaccayā no avigatapaccayā nahetupaccayā ārammaṇapaccayā byārosanā no avigatapaccayā nahetupaccayā vigatapaccayā no avigatapaccayā nahetupaccayā nārammaṇapaccayā nadiṭṭhipaccayā byārosanā no atthipaccayā no natthipaccayā vigatapaccayā. Tikkhañca paṭṭhānāvaraṃ dukkhuttamaṃ. Dukkhaṃ tikkhañceva tikkhaṃ dukkhañca tikkhaṃ tikkhañceva dukkhaṃ dukkhañca chāpissanīyānulomanti. Niyyānudukkhā viharati. Pāṇātipāto niyyānidukkhā devīsati paccayā kusalattikkhapaṭisavāda paccayānulomāvibhaṅgavāda anulomahetu. Kusalaṃ dhammaṃ disvā kusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, tayo khandhe disvā eko khandho, dve khandhe disvā dve khandhā. Kusalaṃ dhammaṃ disvā abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusale khandhe disvā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ disvā kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, tayo khandhe disvā eko khandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe disvā dve khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ disvā akusalo dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, tayo khandhe disvā eko khandho, dve khandhe disvā dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ disvā abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Akusale khandhe disvā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ disvā akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, tayo khandhe disvā eko khandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe disvā dve khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Abyākataṃ dhammaṃ disvā abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Vipākā abyākataṃ, kiriyā abyākataṃ. Ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, tayo khandhe disvā eko khandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe disvā dve khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Atītānāgatakkhaṇe vipākā abyākataṃ. Ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, karattā ca rūpaṃ, tayo khandhe disvā eko khandho, karattā ca rūpaṃ, dve khandhe disvā dve khandhā, karattā ca rūpaṃ. Khandhe disvā utu, utuṃ disvā khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ disvā tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte disvā ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte disvā dve mahābhūtā, mahābhūte disvā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, karattā rūpaṃ, upādā rūpaṃ. Kusalañca abyākatañca dhammaṃ disvā abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca disvā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ disvā abyākato dhammo uppajjati hetupaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca disvā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ārammaṇa. Kusalaṃ dhammaṃ disvā kusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, tayo khandhe disvā eko khandho, dve khandhe disvā dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ disvā akusalo dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, tayo khandhe disvā eko khandho, dve khandhe disvā dve khandhā. Abyākataṃ dhammaṃ disvā abyākato dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Kiriyā, vipākā abyākataṃ, kiriyā abyākataṃ. Ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, tayo khandhe disvā eko khandho, dve khandhe disvā dve khandhā. Atītānāgatakkhaṇe vipākā abyākataṃ. Ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, tayo khandhe disvā eko khandho, dve khandhe disvā dve khandhā. Utuṃ disvā khandhā. Adhipati. Kusalaṃ dhammaṃ disvā kusalo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, tayo khandhe disvā eko khandho, dve khandhe disvā dve khandhā. Kusalaṃ dhammaṃ disvā abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Kusale khandhe disvā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ disvā kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, tayo khandhe disvā eko khandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe disvā dve khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ disvā akusalo dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, tayo khandhe disvā eko khandho, dve khandhe disvā dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ disvā abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Akusale khandhe disvā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ disvā akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ disvā tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, tayo khandhe disvā eko khandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe disvā dve khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Abyākataṃ dhammaṃ disvā abyākato dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Vipākatthānaṃ kiriyābyāhattaṃ khandhānaṃ paṭicca tiyokkhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tiyokkhande paṭicca ekokkhandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvekkhandhe paṭicca dvekkhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ekamahābhūtaṃ paṭicca tiyo mahābhūtā, tiyo mahābhūte paṭicca ekamahābhūtaṃ. Dvemahābhūte paṭicca dvemahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, uppattarūpaṃ. Kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca byāhakto dhammo vijjati diṭṭhipaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo vijjati diṭṭhipaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anantarasamanantara kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo vijjati anantarapaccayā. Samanantarapaccayā kusalā khandhānaṃ paṭicca tiyokkhandhā anantarampi samanantarampi ārammaṇapaccayā tathīdaṃ sahajāta kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo vijjati sahajātapaccayā. Kusalā khandhānaṃ paṭicca tiyokkhandhā, tiyokkhandhe paṭicca ekokkhandho, dvekkhande paṭicca dvekkhandhā, kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo vijjati sahajātapaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti sahajātapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tiyokkhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tiyokkhandhe paṭicca ekokkhandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvekkhande paṭicca dvekkhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo vijjati sahajātapaccayā. Akusalā khandhānaṃ paṭicca tiyokkhandhā, tiyokkhandhe paṭicca ekokkhandho, dvekkhande paṭicca dvekkhandhā, akusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo vijjati sahajātapaccayā. Akusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti sahajātapaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tiyokkhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tiyokkhandhe paṭicca ekokkhandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvekkhande paṭicca dvekkhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati sahajātapaccayā. Vipākābyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tiyokkhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Tiyokkhandhe paṭicca ekokkhandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvekkhande paṭicca dvekkhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākā paṭisandhikkhaṇe vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tiyokkhandhā kaṇatā ca rūpaṃ. Tiyokkhandhe paṭicca ekokkhandho kaṇatā ca rūpaṃ. Dvekkhande paṭicca dvekkhandhā kaṇatā ca rūpaṃ. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekamahābhūtaṃ paṭicca tiyo mahābhūtā, tiyo mahābhūte paṭicca ekamahābhūtaṃ, dvemahābhūte paṭicca dvemahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, kaṇatā rūpaṃ, uppatā rūpaṃ, bahiddhā. Ekamahābhūtaṃ paṭicca tiyo mahābhūtā, tiyo mahābhūte paṭicca ekamahābhūtaṃ, dvemahābhūte paṭicca dvemahābhūtā, mahābhūte paṭicca uppatā rūpaṃ, āhārasamuṭṭhānaṃ. Ekamahābhūtaṃ paṭicca tiyo mahābhūtā, tiyo mahābhūte paṭicca ekamahābhūtaṃ, dvemahābhūte paṭicca dvemahābhūtā, mahābhūte paṭicca uppatā rūpaṃ, utusamuṭṭhānaṃ. Ekamahābhūtaṃ paṭicca tiyo mahābhūtā, tiyo mahābhūte paṭicca ekamahābhūtaṃ, dvemahābhūte paṭicca dvemahābhūtā, mahābhūte paṭicca uppatā rūpaṃ, āseviyasaṭṭhānaṃ. Ekamahābhūtaṃ paṭicca tiyo mahābhūtā, tiyo mahābhūte paṭicca ekamahābhūtaṃ, dvemahābhūte paṭicca dvemahābhūtā, mahābhūte paṭicca kaṇatā rūpaṃ, uppatā rūpaṃ. Kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo vijjati sahajātapaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo vijjati sahajātapaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ aññamañña. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo vijjati aññamaññapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati, aññamañña paccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati, aññamañña paccayā. Vipākā abyākataṃ, kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Atītānantarikaṇe vipākā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, vatthu ca, tayo khandhe paṭicca eko khandho, vatthu ca, dve khandhe paṭicca dve khandhā, vatthu ca, khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Bāhīdaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ, abhiññāsadānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Nittiyā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati, nittiyapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca nittiyapaccayā, tathāgatapaccayā ca diṭṭhaṃ upanittiyā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati, upanittiyapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca upanittiyapaccayā, ārammaṇapaccayā ca diṭṭhaṃ. Purejāta kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati, purejātapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā, vatthuṃ purejātapaccayā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati, purejātapaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā, vatthuṃ purejātapaccayā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati, purejātapaccayā. Vipākā abyākataṃ, kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā, vatthuṃ purejātapaccayā. Āsevanā kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati, āsevanapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati, āsevanapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati, āsevanapaccayā. Kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Kamma kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati, kammapaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tīṇi, akusalaṃ dhammaṃ paṭicca tīṇi, abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati, kammapaccayā. Vipākā abyākataṃ, kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca byāharā, atītānantarikaṇe byāharā, ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, byāharā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ghataṭṭharūpaṃ, upaṭṭharūpaṃ, abhiññāsadānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, byāharā mahābhūte paṭicca ghataṭṭharūpaṃ, upaṭṭharūpaṃ. Kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati, kammapaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati, kammapaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, vipākā abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati, vipākapaccayā. Vipākā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, tayo khandhe paṭicca eko khandho, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhā, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, atītānantarikaṇe vipākā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, ghataṭṭhañca rūpaṃ, tayo khandhe paṭicca eko khandho, ghataṭṭhañca rūpaṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhā, ghataṭṭhañca rūpaṃ, khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, Yo mahābhūte patiṭṭhā ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte patiṭṭhā dve mahābhūtā, mahābhūte patiṭṭhā cittaṃ samuṭṭhānaṃ rūpaṃ karattarūpaṃ pattarūpaṃ. Āhāra kusalaṃ dhammaṃ patiṭṭhā kusalo dhammo uppajjati, āhārapaccayā kusalā aṅgānaṃ patiṭṭhā tīṇi akusalaṃ dhammaṃ patiṭṭhā akusalo dhammo uppajjati, āhārapaccayā akusalā aṅgānaṃ patiṭṭhā tīṇi abyākataṃ dhammaṃ patiṭṭhā byākato dhammo uppajjati, āhārapaccayā vipākā abyākataṃ kiriyā abyākataṃ ekaṅgānaṃ patiṭṭhā byāharāpatti. Taṃ kiñca me byāharā. Ekaṃ mahābhūtaṃ patiṭṭhā tayo mahābhūtā byāharā, mahābhūte patiṭṭhā cittaṃ samuṭṭhānaṃ rūpaṃ karattarūpaṃ pattarūpaṃ āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ patiṭṭhā byāharā, mahābhūte patiṭṭhā pattarūpaṃ kusalañca abyākatañca dhammaṃ patiṭṭhā byāharā, akusalañca abyākatañca dhammaṃ patiṭṭhā abyākato dhammo uppajjati, āhārapaccayā kusale khandhe ca mahābhūte ca patiṭṭhā cittaṃ samuṭṭhānaṃ rūpaṃ indriyakusalaṃ dhammaṃ patiṭṭhā kusalo dhammo uppajjati, indriyapaccayā kusalaṃ ekaṅgānaṃ patiṭṭhā tīṇi akusalaṃ dhammaṃ patiṭṭhā tīṇi abyākataṃ dhammaṃ patiṭṭhā byāharā accaññataṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ patiṭṭhā byāharā indriyapaccayaṃ kāmapaccayā gatitaṃ. Jhānamagga kusalaṃ dhammaṃ patiṭṭhā kusalo dhammo uppajjati, jhānapaccayā maggapaccayā jhānapaccayampi maggapaccayampi hetupaccayā gatitaṃ. Sampayutta kusalaṃ dhammaṃ patiṭṭhā kusalo dhammo uppajjati, sampayuttapaccayā kusalaṃ ekaṅgānaṃ patiṭṭhā sampayuttapaccayā ārammaṇapaccayā gatitaṃ. Vippayutta kusalaṃ dhammaṃ patiṭṭhā kusalo dhammo uppajjati, vippayuttapaccayā kusalaṃ ekaṅgānaṃ patiṭṭhā tayo khandhā, tayo khandhe patiṭṭhā eko khandho, dve khandhe patiṭṭhā dve khandhā, vutthuṃ vippayuttapaccayā kusalaṃ dhammaṃ patiṭṭhā abyākato dhammo uppajjati, vippayuttapaccayā kusale khandhe patiṭṭhā cittaṃ samuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā kusalaṃ dhammaṃ patiṭṭhā kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti, vippayuttapaccayā kusalaṃ ekaṅgānaṃ patiṭṭhā tayo khandhā cittaṃ samuṭṭhānañca rūpaṃ tayo khandhe patiṭṭhā eko khandho cittaṃ samuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe patiṭṭhā dve khandhā cittaṃ samuṭṭhānañca rūpaṃ khandhā, vutthuṃ vippayuttapaccayā cittaṃ samuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā akusalaṃ dhammaṃ patiṭṭhā akusalo dhammo uppajjati, vippayuttapaccayā akusalaṃ ekaṅgānaṃ patiṭṭhā tayo khandhā, tayo khandhe patiṭṭhā eko khandho, dve khandhe patiṭṭhā dve khandhā, vutthuṃ vippayuttapaccayā akusalaṃ dhammaṃ patiṭṭhā abyākato dhammo uppajjati, vippayuttapaccayā akusale khandhe patiṭṭhā cittaṃ samuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā akusalaṃ dhammaṃ patiṭṭhā akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjanti, vippayuttapaccayā akusalaṃ ekaṅgānaṃ patiṭṭhā tayo khandhā cittaṃ samuṭṭhānañca rūpaṃ tayo khandhe patiṭṭhā eko khandho cittaṃ samuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe patiṭṭhā dve khandhā cittaṃ samuṭṭhānañca rūpaṃ khandhā, vutthuṃ vippayuttapaccayā cittaṃ samuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā abyākataṃ dhammaṃ patiṭṭhā abyākato dhammo uppajjati, vippayuttapaccayā vipākā abyākataṃ kiriyā abyākataṃ ekaṅgānaṃ patiṭṭhā tayo khandhā cittaṃ samuṭṭhānañca rūpaṃ tayo khandhe patiṭṭhā eko khandho cittaṃ samuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe patiṭṭhā dve khandhā cittaṃ samuṭṭhānañca rūpaṃ khandhā, vutthuṃ vippayuttapaccayā cittaṃ samuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā paṭisandhikkhaṇe vipākā abyākataṃ ekaṅgānaṃ patiṭṭhā tayo khandhā karattā ca rūpaṃ tayo khandhe patiṭṭhā eko khandho karattā ca rūpaṃ dve khandhe patiṭṭhā dve khandhā karattā ca rūpaṃ khandhā, vutthuṃ vippayuttapaccayā karattā rūpaṃ khandhe vippayuttapaccayā khandhe patiṭṭhā vutthuṃ, vutthuṃ patiṭṭhā khandhā khandhā, vutthuṃ vippayuttapaccayā vutthu khandhe vippayuttapaccayā ekaṃ mahābhūtaṃ patiṭṭhā tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte patiṭṭhā ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte patiṭṭhā dve mahābhūtā, mahābhūte patiṭṭhā cittaṃ samuṭṭhānaṃ rūpaṃ Tattha rūpaṃ vātarūpaṃ khandhe vipyuttapaccayā. Kusalañca avyaktañca dhammaṃ dissa avyakto dhammo vijjati vipyuttapaccayā. Kusale khandhe sammāpude ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vipyuttapaccayā. Akusalañca avyaktañca dhammaṃ dissa avyakto dhammo vijjati vipyuttapaccayā. Akusale khandhe sammāpude ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ khandhe vipyuttapaccayā. Atthi kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo vijjati. Atthi paccayo kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ dissa tayo khandhā paṅkhittaṃ. Atthi paccayo tathāgatapaccayā tathītaṃ. Natthi vigata kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo vijjati. Natthi paccayo vigatapaccayā. Natthi paccayampi vigatapaccayampi ārammaṇapaccayā tathītaṃ. Avigata kusalaṃ dhammaṃ dissa kusalo dhammo vijjati. Avigatapaccayā kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ dissa tayo khandhā avigatapaccayā tathāgatapaccayā tathītaṃ. Ime dvivittatipaccayā paccayeyyantena viharitabbā. Paccayānulomā tañca vada. Sutta. Hetuyā nava ārammetīti, diṭṭhiyā nava anantaretīti, samanantaretīti, sahajāte nava aññamaññetīti, nissaya nava upanissayīti, purejātetīti, āsevanetīti, kamme nava vipāke ekaṃ, āhāre nava indriye nava, jhāne nava magge nava, sampayuttetīti, vippayutte nava, atthiyā nava natthiyātīti, vigatetīti, avigate nava. Gaṇanāhetumūlakā dukkha.